dan subscribe guys. Ketemu lagi sama Arya. Sekarang kita mau buka make up apa nih guys? Make up murah meriah ya kak ya? Iya. Dia di mana itu kak? Di Shopee COD. Di Shopee COD, harganya 12.000 guys. Guys, sebelum aku buka kalian subscribe dulu ya guys. 1, 2, 3, ayo kita buka. Buka deh. Enggak. Aku bisa tadi aku nggak bisa. Itu aku bisa woi. Nah, ada dia gitu loh. Ya, ya. Terus ini belum bantuin. Aku bisa guys. Aku bisa baca deh. Udah bisa. Ah, udah. Udah aku gituin aja udah kayak dede nah. Ini sampahnya dikumpulin deh. Bukan Wow. ini. Ini dia copot deh. Kayak dede cukup. Biar ada dia aja kak, dia aja kan udah punya masing-masing. Ya sekarang kakak sebutin dulu nih make upnya ada warna apa aja, kasih tahu teman-temannya. Guys, ini ada warna merah. Mana merah itu pink lah. Ya, ini pink. Tempatnya, terus Ya, shadownya. tempatnya pink. Terus ini Shadownya? orange. Ngomong pakai bahasa Inggris ya guys. Ini orange, ini green. Udah terus ini yellow, ini purple. Kita buka ya guys. Kita pakai ya guys. Ambil ngaca deh. Iya. Aku dibolak-balik jadi gampang. Ini nggak ada lipstiknya ya, nah kayak bun. Oh ya. Iya ada ya icingnya. Ya udah nggak apa-apa. Nah saya coba nabrak Pakai ya. kayak kakak Lea deh. Dia mau dimakan. Jangan di mamam, dia mau di mamam, pakai di mata gini. Nih sudah dapet guys. Lagi ini ya udah yang ungu nyata tapi di yang punya Oya tuh udah gak bisa dimainin ya. Udah guys sebentar ini mau video. Udah guys. Udah apa? Make upnya udah selesai deh. Iya. Mana? Belum dipakai? Udah. Udah, kakak juga udah. Belum. Mana dia udah. Ini nggak nyata. Enggak. Ada dulu